was tak pięknie samocie, jest Ile też was- ściągło. Co z to burmistrzu sam tak ściągło, ta pogoda pierdzie, czy co tak? No wiesz, Co tak? idą nowe wybory, też by się trzeba pokazać jakoś z dobrej strony. Słyszałem, burmistrzu, że chcecie trochę wyżej kandydować. No jakby się dało. No słuchaj, ja też mu trochę zalet, bo jak wiesz, fatę, dziadek byli u Wirusia, no zdą twoja rodzina, dobrze. Ojciec Fater był we ojciec Wehrmachcie. potem u Andersa był. Potem u Andersa a ten ujek był od matki. w powstaniu, To powstanie. ale w trzecim. Słuchaj, mnie nie chodzi o te strzelanie. I no chodzi mi, rozumiesz, o ta mądrość wasza fesztorysko. Wy macie badania, wszystko porobione, a teraz polityką ma badania. Na głowa. No, No to jest prawda. Powiemy ci, kaj możesz podanie napisać i do kogo się zgłosić. dobra.